Good afternoon, everyone. Good afternoon. So shall we start now? Yes, Chair. So please open your camera if the connection is okay. So shall we start now? Yeah. So I think we have finished number 3, right? About the listening. Am I right? Up to. Yes, Chair. So we have to move to number 4, right? Yes. Yes, okay. So for number 4, it helps listener to follow a text if you tell them what you're going to say and read and to read the following list of useful phrases and which ones are used in the speech you have just heard. အဲ့တော့အရင်နေ့ကနားထောင်ထားတဲ့ listening script တော့မှတ်ပြီးတော့မယ်တော့မထင်ဘူးเนาะအဲ့တော့ကျ language function လေးပဲရှင်းလိုက်တော့မယ်အဲ့တော့ presentation ပေးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကျတော့ဒီအောက်မှာfunction လေးရှိအဲ့တော့ function ဆိုတာထားတော့ for example introducing the topic ဆိုတော့သုံးရတဲ့ phrase လေးပေးထားတယ်အဲ့တော့ I'm going to talk about now giving an outline of what you're going to say ဆိုတော့ presentation မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျ outline နေရှိရကိုက parts ပဲတစ်ခုလောက်ပြောမှာလဲဟုတ်ပြီနော်ကိုပြောမယ့် section မှာပဲတစ်ခုလောက်ရှိတယ် category ပဲတစ်ခုလောက်ခွဲထားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုအရင်ပြောလိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ presentation ပို့ပြီးတော့မှရှင်းလင်းသွားစေရနော်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့သူက I'm going to divide this talk into 4 parts အဲ့တော့၄ပိုင်းဆိုလဲ၄ပိုင်း၅ပိုင်းဆိုလဲ၅ပိုင်း၆ပိုင်းဆိုလဲ6ပိုင်းအဲ့တော့အပိုင်းတွေလိုမျိုးခွဲထားပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ starting ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က I'd like to begin ဒါမှမဟုတ်ရှင် I'd like to start by ဒါမှမဟုတ်ရှင် first of all အဲ့ဒီ phrase 3ခုလုံးသုံးလို့ရတယ်လို့ပြောချင်တာနော် and moving on to a new session ကြတော့သူကကျွန်တော်ပထမsession ထား4ပိုင်းမှာပထမတစ်ပိုင်းပြောပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်နောက်ထပ်တစ်ပိုင်းကိုကူရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့နားထောင်နေတဲ့ audience တွေခေါင်းမရှုပ်သွားအောင်မျက်စိမလဲသွားပြောချင်တာကဒီကိစ္စဒီ part 1တော့ပြီးသွားပြီအဲ့တော့ငါ part 2ကိုရွှေ့တော့မယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကြားထဲမှာ linking words တွေပေးတာပေါ့1ကနေ2ကိုရွှေ့ထားတယ်ဆိုဒီတိုင်း plain ရွှေ့သွားမှာမဟုတ်ပဲねဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့မှာကျွန်တော် filler လေးပြောလို့ရတယ်အဲ့တော့ပြောလို့ရတဲ့ phrase လေးတွေက moving on now to အဲ့တော့ကိုနောက်ဆက်မဲ့နောက်ထပ် topic တစ်ခုကို introduce လုပ်လို့ရတာပေါ့နော် the next issue is ဒါမှမဟုတ်ရှင် the next topic I like to focus ဒါမှမဟုတ်ရှင် the next area I like to focus on is blah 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 ကိုပြောလို့ရတာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက we can simply use next ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော် simply အနေနဲ့သုံးလို့ရတယ်နော် or can be example အခါကျကျွန်တော် example ပေးဖို့လိုတဲ့အခါကျလို့ရှင်ဒါလေးရတယ်ကျွန်တော် for example ဒါမှမဟုတ် for instance ဒါမှမဟုတ်ရှင် a good example of this is သုံးလို့ရတယ်ဒီ phrase တွေအကုန်လုံးနော် next အဲ့တော့ကိုကအကောင်လုံး presentation လုပ်ပြီးသွားပြီအကောင်လုံး present လုပ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကိုယ့်ရဲ့ presentation ကို summarize လုပ်ရအောင်မယ်အဲ့ကြလို့ရှိရင် useful phrases တွေက finally to sum up to conclude in conclusion ကြိုက်တာသုံးလို့ရတယ်နော် next နောက်တစ်ခုက invited questions and comments အဲ့တော့ကျွန်တော်ကိုယ့်ရဲ့ presentation ပြီးသွားပြီဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့အဲ့တော့ကို present လုပ်သွားတဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာ audience ဘက်ကမေးစရာ question ရှိလားဒါမှမဟုတ်ပြောစရာ comment ရှိလားအဲ့ဒါကျွန်တော်ဒီ answer question ဒီ session မှာကျွန်တော်မေးပြရမှာရှိအဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် any questions မေးလဲရတယ်ဒါမှမဟုတ်ကိုက formal ပို့ဖြစ်စေချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် does anyone have any question or comments about my presentation ပေါ့ဒါကတော့ပို့ပြီး formal ဖြစ်တာပေါ့နော်အဲ့ any question ကြတော့ကျွန်တော်ဒီ attendance မှာ present လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့ classmate တွေပြန်မေးတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့တော့ကြိုက်တဲ့ phrase ကိုသုံးရတော့ဒါလေးတော့ကျွန်တော် presentation မှာသုံးလို့ရတဲ့ phrases လေးတွေနဲ့ language function လေးတွေနဲ့အဲ့ဆို number 4လေးရမှာရှင်Yes. Yes. Okay. Yes. အဲ့တော့ဒါလေးကကျွန်တော် presentation လုပ်ရင်တကယ်သုံးဝင်လိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာကတော့ကျွန်တော် practical ပါတယ်အမှန်တော့လေ practical ပါတယ်ဆိုတော့ attendance မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ presentation လုပ်မယ်ပေါ့နော် presentation လုပ်မယ်ဒီဟာတွေသုံးပြီးတော့ presentation လုပ်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကအခု online class ပဲဖြစ်တယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့အချိန်လည်းခြုံကျင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ activities တွေတော့ကြောသွားမယ်ဒါပေမဲ့ presentation တစ်ခုပေးတဲ့အခါမှာ presentation လုပ်တဲ့အခါမှာသုံးရမယ့် components တွေလိုက်နာမယ့် rules တွေ language တွေတော့အကုန်လုံးပြောသွားပေးမယ်ရမယ်နော်ရမလားရှင် Yes. Alright, speaking, writing မှာ discuss this question. Do you think the speech is well structured? အဲ့ဆိုတော့ပြီးခဲ့တဲ့နားထောင်ခဲ့တဲ့ speech ကိုပဲပြန်ပြောတာ well structured ဖြစ်မဖြစ်ပေါ့ဘယ်လိုထင်လဲမှတ်မိသေးလားသူဘာတွေပြောသွားလဲဆိုတာ well structured ဖြစ်လားသူကဘယ်နှပိုင်းပြောသွားလဲသူရဲ့ speech ထဲမှာ 4
4 parts, right? 4 parts go on. The first one about the first topic that she has discussed it. Yes, academic achievement. Academic achievement music, dramas and sports. Yes, not a relation with the world outside school. Plans for the new drama studio. Slide the session well structured. How do you think? Yes. Yes. Reason slide the world chosen read a pioneer data to yes, we can tell that the speech is kind of like well structured. And number 2, do you think the slides were well chosen? Well chosen slide slides. Yeah, okay. Right? How do you think? Are they well chosen or not? Yes. Yes. ကြည့်လိုက်တာနဲ့ဆိုတော့ကြည့်လိုက်တာနဲ့သူပြောချင်တဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ကိုပြထားတဲ့ slides နဲ့ connect ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှင် yes လို့ပြောလို့ရတယ်။တချို့ကကျတော့ဒီ picture ရွေးတာကိုတိတ်ပြီးတော့ well chosen မဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ပြောနေတဲ့ topic ကတခုပါပြထားတဲ့ slide ကြီးကသူနဲ့တိတ်ပြီးတော့မသက်ဆိုင်တာမျိုးဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်လည်း overall မခြုံမိတာမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှင်ကျတော့ well chosen လို့ပြောလို့မရအောင်အဲ့တော့သူကဒီမှာကျတော့ well chosen လို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့ slide နဲ့သူ present လို့တော့အကြောင်းအရာကျတော့ connect လုပ်လို့ရတယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်ကျတော့ well chosen လို့ပြောလို့ရတယ်And next, number 3, what effect do you think the speech would have on the listeners? Below effect It motivates us. Okay, motivate us. Positive words လေးပဲသုံးသွားတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ပထမမရခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တောင်အဲ့လိုမျိုးပြောသွားတယ်ဟုတ်တယ်နော် context လေးမှာသူပြောသွားတယ်လေဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့သူက congratulate လုပ်သွားတယ် appreciate လုပ်သွားတယ်ចောင်းသားတိုင်းဟုတ်တယ်နော်သူတို့ရဲ့ action ပိုင်းသူတို့ရဲ့ manners ပိုင်းအကုန်လုံးကိုသူက appreciate လုပ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ yes it can motivate the listener because she just choose the positive words only like that, right? Positive words positive အကြောင်းအရာတွေစုပြီးတော့မှ motivate လုပ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ yes it can motivate the listeners, right? Or the students like that. And number 4 if you're choosing pictures to illustrate an end of year speech at your own school, what will you choose there? ကိုယ်အနေနဲ့ present လုပ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လို slide တွေရွေးပြီးတော့ဘာအကြောင်းအရာတွေပြောမယ်လို့ထင်လဲစဉ်းစားကြဖြစ်သွားရတာဘာတွေပြောမလဲဘာတွေပြောချင်လဲထားတော့ကိုက class တစ်ခုလုံး present လုပ်ပြီးတော့မှpresentation လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကျောင်းသားအကုန်လုံးရဲ့ representative အနေနဲ့ကျောင်းသားတွေအနေနဲ့ပေါ့နော်ကိုက representative လုပ်ပြီးတော့မှ present လုပ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်အကြောင်းအရာတွေထည့်ပြီးတော့ဘယ် slide တွေထည့်ပြီးတော့ဘာအကြောင်းအရာတွေပြောသွားမလဲ How do you think? Do you have any idea? ရှိလား idea? နေနောက်ရင်ဆို slides တစ်ခုလောက်ပြောပါလားဘယ် slides လေးကိုဘယ်လိုအကြောင်းအရာတွေနဲ့ connect လုပ်ပြီးပြောမလဲ Maybe I talk about the head teacher. Oh, head teacher, okay. So you will like say thanks to him or her like that, right? အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဆိုးခဲ့တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကျွန်တော်ဆိုးခဲ့တာကိုသိခံပေးရတဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အရင်တော့ယုံမှခံရရ။အဲ့ဒုက္ခအများကြီးပေးမိတဲ့အတွက်ဟုတ်တယ်နော်။ဒုက္ခအများကြီးပေးမိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တောင်းပန်ပါတယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒါဆိုချက် best slide ကြီးပြထားမလဲ slide ။ဘာပုံကြီးပြထားမလဲ။ ကျမတောင်းမှပြ Okay, so kind of like that ပေါ့နော် end of year speech အတွက်ဆိုရင်ကိုဘာပြောမလဲဆိုတော့ idea လေးပေါ့နော်စဉ်းစားပြီးတော့မှ writing ပြန်ရေးခိုင်းတာ write a year end of year term speech for your teacher or head teacher use your ideas from exercise 5 and the useful phrases in exercise 4ဆိုတော့လေဒီဟာလေးနှစ်ခုကိုဒီချက်ကြော်လိုက်ခြင်းနဲ့ရမလား Yes ရေးစင်တယ်လို့ရှိသေးလားမရှိတော့ပါဘူးနော် Okay အဲ့ဒါဆိုရင် we will continue အဲ့တော့from ideas to words အရင်ဆုံး presentation လုပ်မယ်ဆိုရင် idea အရင်စုရတယ် idea စုပြီးတော့မှကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့ present လုပ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့เนาะ from ideas to words so first you need to collect all the ideas from your members like that right mostly as a presentation လုပ်လို့ရှိရင်တော့ group 1နဲ့လုပ်တာများတယ် individual တဲ့စားလို့ရှိရင် individual presentation ကတော့ကျွန်တော်ဒီ subject matter နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဟာတွေဆိုတော့ individual presentation လုပ်ပြီးတော့မှများသောအားဖြင့်ကျွန်တော် language နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်တော့များသောအားဖြင့် group work တွေကများတယ်ပေါ့နော် group work တွေ team work တွေမှာလုပ်တယ်ဆိုတော့ The first question we got one-on-one, it is useful to work in groups there. When do we need to work in a group? Like I said, in the language classroom will harm you, right? Hello, harm is a group work. Why it is useful to work in a group there?
Compare with the individual, why it is useful to work in a group or in a team? How do you think? We can get more ideas from others. Yes, we can get more ideas from the others, so we can share the ideas among the group, right? So we have like so many ideas that come up with. And is there any more advantages of a teamwork or a group work? Idea ပဲရလားပြီးတော့ဘာတွေရှိသေးလဲ You can all use your specialties and skills into Mhm. one thing. Okay, so we can show off our specialty and skills, yes. And is there any more? We can familiar to each other by doing group works. Yes, correct. You can get familiar with each other, right? Or to each other in a group. And you will be like good at working with a team. So you can have a team spirit like that, right? ခါကျကျတော့ actual work မှာလည်း team work ကလိုအပ်တယ်။အဲ့တော့ကျတော့ဒီမှာ practice လုပ်ပြီးလိုက်တဲ့သဘောမျိုးပဲဟုတ်တယ်နော် So we can get practice working with a group, which will be really useful in the future or at work like that, right? So there are so many advantages of working in a group, right? And there may also be like disadvantages of working in a group, right? So Yeah. what will it be? We can fight, right? So sometimes, yes, it is really useful to get like different ideas from different people, right? But sometimes we can get fight, right? I want to include my points of view, and I want to include my points of view like that. So we can fight sometimes. We can have like arguments like that, right? Or arguments တွေရှိလာနိုင်တယ်ပေါ့နော် Okay, so whatever. So we'll move to speaking now. Work in small group on the following test. Your teacher has asked to come up with ideas for an English evening for parents. So two of you have suggested a profile of an English speaking country. Profile of an English speaking country နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်အောင် presentation လုပ်အောင် So as the topic for the evening, so you are going to talk about how to organize the evening and what to include. First, sort the phrases in the box into two categories. Or our box term or phrases they be category the first category got making suggestion. Making suggestion မှာသုံးလို့ရတဲ့ phrases တွေနောက်တစ်ခုက responding to suggestion မှာသုံးလို့ရတဲ့ phrases တွေအဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်ဒီဟာလေးကတော့ဘာလို့ပေးထားရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒါအောက်မှာ group လာတော့မှာဖြစ်တဲ့ကြောင့် group ထဲမှာ discuss လုပ်လို့ရနိုင်မယ် discuss လုပ်လို့ရှိရင် useful ဖြစ်မဲ့ phrase လေးကိုတော့ပြောထားတာကိုက suggest လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သုံးလို့ရတဲ့ phrase သူများပေးတဲ့ suggest ကို response လုပ်ချင်ရင်သုံးလို့ရတဲ့ phrase တွေပြန်ခွဲခိုင်းတာဆိုတော့ have you thought of ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် making suggestion လား responding to suggestion လား Making suggestions. Yes, making suggestion. Have you thought of something ပေါ့အနောက်ကကိုရတဲ့ idea လေးကိုနင်အဲ့ဒါလေးစဉ်းစားမိလားပြောချင်တာငါအဲ့ဒါလေးထည့်ချင်တယ်ပေါ့ပြောချင်တာเนาะအဲ့ဒါကျွန်တော် making suggestion နဲ့မှာပါမယ်เนาะ Have you thought of က making suggestion တဲ့ category ထဲမှာရှိမယ် I think you should Responding. Responding. Okay, responding လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ် making suggestion ကျွန်တော်မဖြစ်နိုင်ဘူးလား I think you should include that slide in the presentation ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ကျွန်တော် presentation ကို making suggestion ပေးရတယ်ဖြစ်နေတော့နင်ဒါလုပ်တဲ့နယ်လို့ငါထင်တယ်လို့ပြောတာဟုတ်တယ်နော် I think you should do that I think you shouldn't do that right I think you should use that proper language in the presentation like that right I think you shouldn't use like the idiomatic expressions and colloquial expressions too much in your presentation like that right အဲ့ဒါကကျွန်တော် making suggestion နဲ့မှဆိုပို့ပြီးတော့ဆင်ပြေနေတယ် I think you should do that I think you shouldn't do that Yes, in fact, we are thinking of. So is that responding or making suggestion? Yes, in fact, we are thinking of. Responding. Responding ဟုတ်တယ်တကယ်တော့ငါတို့လည်းအဲ့ဒါကိုစဉ်းစားမိတာ like that right so in fact we're thinking of in fact ကဆို actually နဲ့တူတူပဲ not actually in fact they are the same so we are thinking of like doing that thing or like putting that slides in the presentation so yes you are responding to someone right who suggests to you I'm not sure about that Responding. yes responding suggestion mama is kind of like polite way to reject the idea right
I'm telling you, I don't want to use that လို့ပြောမယ်အစား I am not sure about that right ငါမသိချာဘူးဆိုလို့ရှင်ဒါကိုကရှင်းပြောနည်းနည်းညင်းစင်တာပေါ့ကွာသူ idea သိမကြိုက်တဲ့ပုံအဲ့လိုအချိန်မျိုးကြရင် I don't like your idea လို့ပြောရင်ထတက်ကုန်ကြမှာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ I'm not quite sure about that ငါသိမသိချာဘူးဆိုရင်ဟိုဘက်သူကလည်းသဘောပေါက်တယ်ဒါသိမကြိုက်လို့ပြောတာပဲဆိုတာ So if I were you I would Making suggestion. yes making suggestion giving advice အဲ့တော့ if ဘယ်ဘယ်လောက်လေးသုံးထားရလဲသတိထားမိလားဘယ်တမ်းဘယ်လောက်လဲ if I were you I would plus but one ဘယ်တမ်းဘယ်လောက်လဲ condition 1 condition 2 condition 3 which condition is that condition 2ကိုသုံးထားနော် if I were you လေ imaginary situation ငါသာမင်းနေရမှာဆိုရင်ငါသာမင်းဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ imaginary statement ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့ pattern 2ကအကြံပေးရဲ့နေရာမှာလည်းတောင်းလို့ရတယ်ငါသာမင်းဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုငါတကယ်မင်းဖြစ်လို့မှမရဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ if I were you but 2ဒီဘက်က plus but 1ဆိုရင်ဒီကောင်ကအဲ့ condition 2ကိုသုံးထားနော်အဲ့တော့ condition 2ကိုကျွန်တော် making suggestion နေရာမှာသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် now it might be a good idea too so is that making suggestion or responding to suggestion Making. correct making suggestions so that might be a good idea to present that thing in our presentation like that right so you're making suggestion in your group perhaps you could နေတာလုပ်တင်တယ် you should making suggestion right that's really a good idea Responding. responding so you accept that suggestion right so that's really a good idea so we could use that like that right well we could think about that but Responding. yes responding မှာကျွန်တော်က agree လား disagree လားဘယ်လိုထင်လဲ Disagree. disagree ငါတို့အဲ့ဒါလေးစဉ်းစားသင့်တယ်ဒါပေမဲ့ဟုတ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ဆိုကိုက point နောက်ထပ်လောက်အောင်ပါသူ so but so it's kind of like disagreeing with someone right what about Making suggestion. yes making suggestion ဒါလေးလုပ်ရင်ငါဘယ်လိုလဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် suggest ပြန်ပေးရ right what about what do you mean exactly Responding. yes responding to the suggestion so you're not quite sure what they are trying to say ဘာပြောချင်မှန်းမသိခါကြကိုကြိုးကြောင်ကြီးထပြောတဲ့လူမျိုးရှိရဖွဲ့ရမှာသူဘာပြောချင်လို့ပြောချင်မှန်းမသိ so what do you mean exactly နင်ဘာပြောချင်တာလဲပေါ့နော် why don't you Responding. you responding it can also be making suggestion making suggestion မှာလည်းသုံးလို့ရတယ်လား why don't you do that ပြီးတော့နေဒါလေးကိုဘာဖြစ်လို့မလုပ်ရမှာလဲဆိုတော့ suggestion နေရာမှာလည်း why don't you သုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့ yes responding မှာလည်းကျွန်တော်ပြန်သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် you could Making suggestion. correct making suggestion အဲ့တော့ဒီ phrase လေးကကိုယ့်ရဲ့ group discussion ထဲမှာ discuss လုပ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သုံးလို့ရတဲ့ useful phrases တွေပေါ့အဲ့တော့သူပြောတာကိုလက်ခံရင်လက်ခံမယ်ကိုလက်မခံရင်လက်မခံဘူးကိုက suggest လုပ်မယ်အဲ့ဒီနေရာမှာသုံးလို့ရတဲ့ phrases လေး so that will be really useful in your actual presentation လုပ်လို့ရှိရင်ဒီကောင်လေးကရန်သုံးဝင်လာလိမ့်မယ်ဟုတ်မယ်နော်ကြမ်းလားရှင် Yes. yes so is there any question for this usage or these phrases No. no okay so you do share your idea and use the phrases above to help you so the and profile of an English speaking country representation ပြင်ထားတာဆိုတော့သူကဘယ်နိုင်ငံကိုတင်ပြမှာလဲဘယ်နိုင်ငံလေးလို့ထင်လဲရေးထားပြီးသားအဖြေက Australia ဟုတ်တယ်နော်တော့ Australia နိုင်ငံကြတော့ English speaking country လို့ခေါင်းစဉ်ပေးလာတဲ့အတွက်ကျတော့ English speaking country ပဲဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့သူက Australia နိုင်ငံကိုရွေးထားတယ်ဆိုတော့သူကသူ size တွေမှာဘယ်ကောင်တွေရွေးထားလဲ the first one လေးက Map. map လေးအဲ့တော့သူကလေ it might be a good idea လို့သုံးထားပေးအဲ့တော့ဒါ making suggestion ပေါ့နော် it might be a good idea to show a map of Australia အဲ့တော့ Australia ရဲ့ map လေးသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဆင်ပြေလောက်တယ်လို့ပြောတာနော်အဲ့တော့ကိုကဒါကိုလေးသုံးချင်တယ်ဆိုရင်ကျန်တဲ့ဘယ် phrase လေးဆိုတော့သုံးလို့ရအောင်လဲဒီကောင်လေးသုံးချင်တယ် Why don't you? yes why don't you right why don't you သုံးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း if I were you I would ဒါလည်းသုံးလို့ရတယ်
If I were you, I would use the picture of like koala like that. Why don't you choose the picture of koala that can represent Australia like that? I don't know. Or your phrase is your don't go yeah. So what is the connection between Australia and koala? Is there any connection? ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ Australia ကြောင့်ပြောတဲ့အခါမှာဒီကောင်ထည့်မယ်ဆိုတော့ဒီကောင်နဲ့ Australia နဲ့ဘာသက်ဆိုင်မှုရှိလဲ Most of the koalas live in Australia. Yes, koala only live in Australia, right? အဲ့ koala တွေကျတော့ Australia မှာပဲတွေ့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်က koala. So တရုတ်ဆိုဘာကောင်ပြမယ်ထင်လဲတရုတ် Pandas. Panda, Panda, yes. မြန်မာဆိုရင်ရောအကောင်ရှိလား peacock, peacock လား peacock လားဒါ No, peacock is everywhere. Oh my god. it's peacock ကိုပြင်လိုက်တာ peacock ကpeacock ကမြန်မာနိုင်ငံ represent လုပ်နိုင်လား I'm not quite sure ချက်မသိချာဘူးအဲ့ဒါမြန်မာနိုင်ငံနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ animal ဆို I can't think of anything ချက်မစဉ်းစားလို့ရ The peacock is kind of like on a flag. on a flag အဲ့ဆိုတော့ပါတီနဲ့ဆိုင်မယ်နိုင်ငံနဲ့မဆိုင်တော့ဘူးအဲ့တောင်ဟုတ်တယ် ဟုတ် like တယ်အရင်တော့အဲ့လိုမျိုးဆို peacock ကထိုင်ကန်ထဲမှာရှိတာ ဟုတ်လား okay ဟုတ် so yes we can represent ဆိုတော့သုံးရင်တော့သုံးလို့ရပါဘောเนาะ peacock okay ဒါပေမဲ့အဲ့လိုဆိုအကောင်တစ်ကောင်ပြောလိုက်တာနဲ့မြန်မာနိုင်ငံကိုတန်းပြီးမြင်ရတယ်မြန်မာနိုင်ငံကိုတန်းမြင်ရတော့အကောင်မျိုးဆို I can't think of anything ဆိုတော့စဉ်းစားလို့မရအောင် Burmese python. oh Burmese python okay Yeah, that's the only one. Yeah. that's the only one okay အဲ့တော့ import သုံးလို့ရတယ်ရအောင်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျက်စိမှာ queen နဲ့ quack နဲ့ကွာအဲ့တော့ဒီကောင်ကြီးမြင်လိုက်တယ်မြန်မာနိုင်ငံဒီမှာဆိုkoala ဆိုလို့ရှိရင်သိကြတာ Australia ပြောတာ panda ဆိုရင်ဒါတရုတ်ကိုပြောတာပဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုမျိုးတန်းကနေမြင်သွားတာမြန်မာနိုင်ငံကျတော့represent လုပ်နိုင်တဲ့ animal ကတော့ I'm not quite sure ဆိုတော့တိတ်တော့မသိချာဘူးပေါ့နော် okay so how about boomerang ဒီကောင်လေးရအောင်အဲ့တော့ why don't you use a boomerang ပေါ့အဲ့ဒါလည်းဆိုတော့ဒီကောင်လေးသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် boomerang what is the I have the exact same boomerang. oh really Yeah. what do you use it for No, my brother like collected things, so he gave it to me. okay so what is the connection between a boomerang and Australia ဒီကောင်သုံးရင်အဆင်ပြေမလားAustralia နိုင်ငံသား present လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် euro အနေနဲ့ဆိုတော့သုံးမလားဒီကောင်လေးသုံးချင်တယ်ဆိုရင်တော့ကိုက reason ရှိရမယ်ကွာကိုစီမ so I want to use this boomerang because you must have reason right why do you want to use this boomerang အဲ့တော့သူနဲ့ Australia နဲ့ဆိုတော့ချိန်မယ်ဆိုတော့ချိန်လို့ရရတယ် because the Australia used to hunt or used to go hunting by using boomerang အရင်တော့ကျွန်တော်ဒီကောင်နဲ့အမဲလိုက်တာတို့က Australia မှာနေတဲ့လူတွေကလေအဲ့တော့အဲ့မှာ connection တော့ရှိရကျွန်တော်အဲ့ဒါကျွန်တော် historical fact နဲ့တွားပြီး relate ဖြစ်မှာပေါ့နော်အခုတော့မလုပ်တော့ဘူးဆိုတော့အရင်တော့ကျတော့ကျွန်တော်တို့yes they use this boomerang to hunt or to go hunting got it and how about the fourth slide ဒီကောင်လေးရော would it be a good idea to use this one Yes, yes what is that like the museum thing. How do we call this this is very famous right that is the landmark of the Australia right what is that Sydney Opera House yes Yeah. someone underline here yeah it's the Sydney Opera House right correct how about this one the last line I don't even know this one so that may be like some kind of painting that can connect with Australia right but for me so no I won't use that one ချက်တော့မဟုတ်ဘူးဆိုတော့တန်းပြီးဒီကောင်မြင်လိုက်တယ် Australia ဆိုတန်းပြီးမမြင်နိုင်ဘူးကွာဒီကောင်တွေကတော့ yes it's acceptable right အဲ့တော့ဒီမှာ3ခုကတော့ဒီ3ခုကတော့ that these are the great idea ပေါ့နော် the best ideas among these 5 slides right အဲ့တော့ကျွန်တော် suggest လုပ်တာပေါ့အဲ့ဒီကောင်တွေကိုသုံးပြီး suggest ပေးလို့ရတယ်ပေါ့အဲ့တော့မင်းတော့ဆိုရင် best slide တွေသုံးမလဲမင်းတော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတဲ့ reason တွေ so there will be some kind of a discussion right decide how best to present each of your ideas for example present an object such as a boomerang using show and tell in other words show the audience the object and talk about it အဲ့တော့ဒီ slide လေးပဲပြတာမှာဘာမှမပြထားအောင်အဲ့တော့ဒီ boomerang လေးကိုပြမယ်ပြပြီးတော့တဲ့အခါကျတော့ we have to explain the connection between the Australia and the boomerang so you have to give representation by showing that picture so that will be like a kind of like good idea right and a single image or on a slide may be enough to present for example a Sydney Opera House so we don't need to talk much right so just by showing the picture of the Sydney Opera House everyone can understand that is like from Australia or something like that right
give a PowerPoint presentation on a different region of Australia, different regions of Australia by using the map. အဲ့မှာကျတော့ Australia မှာဆိုတော့ပြည်နယ် 3 ခုရှိတယ်ပြည်နယ် 4 ခုရှိတယ်ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ map နဲ့ပြန်ရှင်းပေးလို့ရတယ်ပြီနော်အဲ့တော့ everyone have different ideas for presentation အဲ့လို idea တွေခေါက်သက်လုပ်ပြီးသွားတော့မှ okay ငါတို့ slide 6 ခုသုံးမယ်9 ခုသုံးမယ်5 ခုသုံးမယ်အဲ့မှာ back slide ကိုတော့ဘယ်သူကတောင်းယူပြီးတော့မှ explain လုပ်ဘယ်သူကတောင်းယူပြီးတော့ information ရှာပေးပေါ့အဲ့တော့ test တွေပြန်ခွဲရပါကျွန်တော် group မှာကျတော့ဆိုရမလားရှင် Yes. Yes, okay. So, Uncle, Yes, Chair. if you have to present under this topic a profile of an English-speaking country, which country will you use? Canada. Canada. Okay, so which slides will you show, like for the pictures one? Mountains. Can you mountain? Can you suggest like 3 mountains and? Mountains, trees, and grizzly bears. Okay, great. So you have the ideas, right? So how about Canada? Which country will you choose? And can you suggest like 2 or UK. 3 slides? UK. Okay, so how about the slides? Which picture will you show? Buckingham Palace. Mm-hmm. I don't know. What else UK have? I think the architecture. Oh, architect. Okay, the like the landmark building or something like that, right? Yeah. Mm-hmm. Okay, great. And So then how about bridges. and And then like bridges, which is also in the architecture. Yeah. yes, the bridge. Yes. Okay, great. So how about Myapogoda? Which country will you use? Will you choose and which picture will you choose to present about the country? Switzerland. Switzerland. Okay, so which photos will you show? No, I don't know any famous grandpa. So you have to Okay. try to find out first, right? Yeah. Okay, great. So how about Canada? Which country will you choose? And can you suggest 3 slides for the presentation? I guess I'll also use the UK, Mm-hmm. but I'll show like tea, the Queen, and the Big Man. Okay, great. So how about Lena Heda? Which country will you choose? And can you Maybe suggest 3 Paris. slides? I think Paris. Actually, Paris. Is Paris an English-speaking Oh. country? I don't know about the Euro country. Okay. Paris ကကျတော့မလား No, they speak French and French Spanish. သုံးတာမလား Yes English speaking တော့မဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့ English speaking country ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့အဲ့ကောင်ယူလို့မရဆိုတခြားဟာယူမှရမယ် so Lena Hay which one will you choose ဘယ်ကောင်ယူဘယ်နိုင်ငံယူဘယ်နိုင်ငံသဘောကျလဲ English speaking country တွေက US. US okay so US ဆိုတော့ဒါဘယ် slides တွေသုံးမလဲသုံးချက်လား Can you suggest 3 slides You can use the live-body statue, right? Oh. Which is Or a maybe they are landmark, right? pretty. And the buildings too. Okay, great. And how about Mrs. Single, which country will you choose? USA, USA. So which slide will you show me? Can you suggest 3 slides? the flag and the bald eagle, Mm-hmm. and also the Grand Canyon. Okay, great for me. So how about Susie, which country will you choose? I'm not sure. Huh? I'm not sure. Okay, so how about the slides? Can you suggest 3 slides? I'm not sure. You say I'm not sure, right? So Yeah. can you choose like Singapore is also an English speaking country, right? But I don't know what Singapore is famous for. Okay, so you don't have any idea, right? Yeah, but if I were, I would like to choose London because Mm, of the London Eyes. Yeah. okay, great. So Singapore လောက်သွားလိုက်ရအောင် Singapore လည်းကျတော့ English speaking country ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့နော် Singapore ဆိုတော့မားလိုင်ရောဟာမျိုးရှိမှာပေါ့နော် landmark အဓိကဆို landmark လေးတွေပေါ့ So how about ရှင်းလိုက်ဝေးသမီး which country will you choose? Italy.
Italy. Italy ကကျွန်တော် English speaking country ပါလား I'm not quite sure ပါလား ပါတယ်ဆိုရင် which slide were you choose သမီး slide တွေကြောင့်ဘယ်ပုံတွေပြထားမလဲသမီး LA. LA အော် LA ပြန်ရွေးမှာလားသမီး Yes. Okay so how about the slides They are art Art. and yes, and beautiful location. and location great art and location okay so ကျန်တဲ့လူတွေထွက်ကုန်တာလားတရားမှမရှိတော့ Okay so how about if you have to present about our country which slides will you choose မြန်မာနိုင်ငံဆိုရင်ကျွန်တော် slides တွေပြလို့ကောင်းလဲ food okay like street food or traditional food traditional food right food like boring or oh, Norway. okay so traditional food ပြမယ် okay လဲနောက်ယူတော်ပိုက်စာမျိုးရရင် food ရွေးမယ် and ကျန်တဲ့လူတွေရော is there any Like suggestion pagodas. pagodas okay pagodas especially Shiragong pagoda right which is a landmark of our country right so is there any other suggestion that we could use that one because The historical place such as again. okay the historical place like Bagan right Yes. great and how about the others is there any idea Mandalay Palace, okay the palace yes and is there any more idea Inlay, Inley Lake. Okay, yes. That is also a landmark. Yes, Inley Lake. Is there any more? Tangwazedi, Huh? Tangwazedi, Tangwa. Okay, Tangwasi. Chaitio, Taitio, yes. Karabuazi, Agaporazi. Okay, so there are so many places, right? Yep. Alright, so မြန်မာနိုင်ငံဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့လိုမျိုး locations တွေပဲရှိမယ်နော် landmark တွေပဲရှိမယ် buildings တော့ရှိမှာမဟုတ်ဘူးနဲ့တူတယ် right The most advanced architecture is the pagodas. yeah it's pagoda Pagodas built 300 years ago. yes so we can show like Bagan right Bagan ကတော့ကျတော့ it မပေါအောင်ဖြစ်ပါမှာပေါ့နော် slides တွေထဲမှာ okay အဲ့လောက်ဆိုရင် presentation လောက်မှာ idea ရလောက်တယ်ပေါ့နော် so ပြီးသွားပြီဆိုရင် writing okay writing မှာ write a proposal to give to your teacher and giving details of your ideas for an English speaking English evening so whatever we already discussed about this one right so would like to because we're thinking of we could do a variety of things for example we believe that so these are also the like kind of like functional language that you want to give a proposal to your teacher like that right အဲ့တော့ပြောစရာတော့အများကြီးတော့မရှိဘူးဆိုတော့သူကအမှန်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ project မှာဒါ presentation မှာဒါကြိုက်တဲ့ topic တစ်ခုရွေးပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီး present လုပ်အောင်ပါ presentation အတွက်ပြင်ပြီးတော့မှ slide တွေနဲ့ပြင်ပြီးတော့မှသေချာကျွန်တော် practical လုပ်အောင်ပါပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တစ်ချက်ဒီကောင်လေးကိုတစ်ချက်ကြော်လိုက်တော့မယ်နော်အဆင်ပြေလားမသိဘူးအဆင်ပြေလားမသိဘူးရှင်ပြေပါတယ်နော်အရန်လုပ်ချင်နေလည်းပြောတော့အရန်လုပ်ချင်လည်းလုပ်ပြီ okay အဲ့တော့ Okay, we have to do it. မလုပ်ဘူးသားချက်ကြော်ခဲ့မယ်လို့ပြောတာလုပ်ချင်အရန်တအားလုပ်ချင်နေတဲ့လူတွေရှိရင်တော့ကွာလုပ်ပေးမယ်လို့ပြောတာတိုင်းလုပ်ချင်တဲ့လူမပါဘူးဆိုတော့ချက်ကြော်လိုက်တော့မယ်လို့ပြောတာနော်ကဲအဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ပြီးသေး fiction ချင်သေးပြီးသွားပြီလို့ထင်တာ okay fiction ကဆို fiction မဟုတ်ဒီခါကဆို non fiction လို့ပြောထားတယ်နော်အဲ့ non fiction ဆိုတော့ non fiction ဆိုဘယ်လို text မျိုးတွေကျွန်တော် non fiction လို့ခေါ်ရလဲ that are not fiction. Okay, your definition is too definite and too clear that I don't really explain much, right? အဲ့တော့ fiction မဟုတ်တဲ့ဟာတွေကို non fiction လို့ပြောမှန်တာပေါ့ဒါရယ်နော်အဲ့တော့ဇာတ်လမ်းမဟုတ်တဲ့ဟာမျိုးပေါ့ fiction ဆိုတော့ကျွန်တော် article ဆိုဟာမျိုး news article လို့ဟာမျိုးနောက်ကျတော့ဒီဘဟုသာတရေးစာအုပ်ထုတ်ထားတဲ့စာအုပ်လို့ဟာမျိုးကျွန်တော် non fiction လို့ခေါ်တယ်နော် Okay, so a little histories of the world E.H. Gombrich number 1 မှာread about Ernest Gombrich and the extract from a little histories of the world and from who do you think the book was written အဲ့တော့
ဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်သူရဲ့ intended reader တွေကဘယ်သူလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြောပေးမယ်အဲ့တော့ for whom do you think the book was written ဆိုတော့သူကဘယ်သူတွေအတွက်ရေးခဲ့ရလဲဆိုတော့သူရဲ့ intended reader တွေကဘယ်သူလဲပြောချင်တာပဲနော် so who are his intended readers so read these two and we'll answer this question and we'll discuss together okayမနက်ကအတန်းနဲ့နေ့လည်ကအတန်းတွေကလူဆောင်လာရင်ဒါမှမဟုတ်ဒီခုမှပြောက်သွားကြတာလား ချွဲဒီလောက်ပဲချွဲ ဒီလောက်ပဲ okay
So did you get the answer for number 1? Yeah, Yes. Lashin. Yes. So who are his intended reader? People who want to read about war history. Okay. And how about the others? How did you answer that? Students. Students? Students อ่ะ No, wasn't intended လို့ပြောထားမှာလား wasn't intended to be like a school history test but you have to read it yes သူကအမှန်တော့ school test အတွက် intended လုပ်ထားမှာမဟုတ်ပေမဲ့ Euro ဖတ်နေရတယ်ဆိုတော့ yes အောက်ကတော့ဖြစ်မှားတော့မမှားဘူးပေါ့နော် okay အဲ့တော့သူကတကယ်တမ်းသူ intend လုပ်ထားတာက like wasn't intended to be like a school history test လို့ဆိုတော့တောင်းလိုက်တော့မဟုတ်ဘူးတရားဒါပေမဲ့ zero ဖတ်လို့ဖတ်လိုက်ရတယ်ပေါ့နော် so is there any other answers တခြား answer ဖြေထားရလို့ရှိလား I got 2 different answers မိန်းကလေးတွေဘယ်လိုဖြေထားလဲမိန်းကလေးတွေ မိန်းကလေးတွေဖြေရလား Can you say like young readers? Actually that hint ကဆိုပြီးမပါတယ်လား I would like my readers to relax and follow the story without having to take notes or to memorize names and dates လို့ပြောထားတယ်အဲ့တော့ဒီဟာကိုကျွန်တော် reference ယူပြီးတော့မှအဖြေပြန်ဖြေပေးရမှာအဲ့တော့သူပြောထားတာသူရဲ့ readers တွေ relax ဖြစ်ပြီးတော့ဖတ်စေချင်တာပေါ့အဲ့တော့ story လေးကိုသူကဒီတိုင်းလေးပဲဖတ်သွားရုံပဲဘာမှမှတ်ထားစရာမလိုခေါင်းထဲမှာ relax လုပ်ပြီးတော့ဖတ်ရမယ့်ဟာမျိုးဆိုတော့ပြောချင်တာသူရဲ့ internet readers တွေ for the ones who will read only for pleasure the reading ကိုဒီတိုင်းပဲ hobby လေးနဲ့ဖတ်တဲ့လူမျိုးရှိရတယ်နော်အားရဲ့အချိန်မှာစာအုပ်လေးဆွဲကင်ပြီးတော့မှစာအုပ်ဖတ်လိုက်တယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျခေါင်းတော့ဘာမှတ်ထားတာမရှိတော့အဲ့တော့ reading for pleasure only လုပ်တဲ့လူတွေတော့ internet လုပ်ပြီးတော့မှထုတ်ထားတာရမယ်နော်ဒါပေမဲ့အခက်တော့ပြောသလိုမျိုးပေါ့ကျောင်းသားတွေလည်းဖတ်လိုက်ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူရဲ့ internet readers ကကျောင်းသားတွေမပါဘူးပေါ့တော့ပေါ့ပါဖတ်လို့ရအောင်မယ်သူကထုတ်ထားတာနော် okay so number 2 လေးဖြေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော် number 2 read the extract again and answer the question. So this time you have to pay more attention for the detailed information for each of the questions. So answer it and after that we'll discuss together again, 1 up to 4.
So have you finished? Pizza relation. Yes. Yes. Okay. So we'll check the answers. Number one, the writer refers to two important contributions to world knowledge from Arabic culture. What are they? Penakule. The What are the tips two and things? the Arabic number system. The tiers and the numbers, right? Yes, correct. How about two? Look at the sentence. The second is even more fabulous than the tails, although you may not think so. Why do you think he adds the phrase, although you may not think so? So there is a hint to think for you. Remember who he was writing for. So why did the writer add, you may not think so? Because maybe it's such a simple thing. Mhm. Okay, how about the other? How did you answer number two? ဘာလို့ဖြေထားကြလဲ number 2 လေးကို I got one They answer. don't think much about them. Yes. အဲ့တော့ဟိုထဲကသူ့ရဲ့စာဖတ်တဲ့သူတွေဒီစဉ်းစားကြမလို့ relax ဖြစ်သွားမယ်ဆိုရဲရေးထားတဲ့အတိုင်းပဲအမှန်တော့သူကလေ hilarious နဲ့လေအရှင်းပေါက်ရေးထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီနေ့ကတော့အဲ့လိုစဉ်းစားပြီးမှမဟုတ်ပေမဲ့ဆိုတော့ငကိုတွေကသူ့ရဲ့စာဖတ်တဲ့သူရှင်းပြောရင်စဉ်းစားဖို့ပြင်းတဲ့လူတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီနေ့ကတော့စဉ်းစားပြီးမှမဟုတ်ပေမဲ့လို့တခါတည်းသူစကားခံပြီးပြောထားတာဆိုတော့ yes that is why နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ internet reader တွေကစဉ်းစားမှမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူကြိုသိရဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူကအဲ့လိုမျိုးရေးထားတာလို့ပြောချင်တာ Okay, so how about number 3? Which number system do the writers say is easier to work with and why? So which number is easier? The ဘာနဲ့ဘာနဲ့ Arabic ပြောထားတာလဲ Yes, Arabic နဲ့နောက်တစ်ခုကပါလဲ Roman. Roman Roman. numbers တွေနဲ့ yes. ဘယ်ကောင်ကပိုလွယ်လဲဆိုတော့ Arabic ကပိုလွယ် So how do you think? Which is easier? The Arabic. Arabic, definitely sure, right? အဲ့တော့ကျတော့ Roman က1 to 10ထိတောင်ရေးတဲ့လူရှိရလား No. ရအောင် No မရ အဲ့တော့1 to 10လောက်ပဲရမယ်နဲ့ပြောကြအဲ့17ဆိုတော့မရတော့1 to 10လောက်ထိတော့ရသေးရ Roman နောက်ထပ်အနောက်ဘက်ဆိုငယ်ငယ်ကတင်ရမှာငယ်ကဆိုနံပါတ်2မျိုးလုံးတင်တယ်လေတင်ခဲ့ရလားငယ်က Roman number တွေလေဟုတ်ငယ်ငယ်ကလေတင်ချစာအောင်မှလားမသိပါတယ်မှတ်မိလားတင်ခဲ့ရလားမတင်ခဲ့ရဘူးလားအဲ့တော့ရေးတဲ့ရုံလောက်ကတော့100လောက်ထိတောင်မသိရေးတဲ့ရုံလောက်ကတော့တင်ထားပေးရ but we don't remember at all right because they are quite difficult to memorize that is why အဲ့တော့1ကနေ10အထိလောက်ဆိုတော့လည်းလုပ်ဖြစ်တယ်နော်အဲ့ကနေ10ကျော်1တော့ I don't know ဆက်လည်းမသိတော့ okay so အဲ့ဆို reason ပေး Arabic ကပို့ပြီးဟုတ်တယ်ဟိုဖြစ်တယ်အဲ့တော့ why it is easier ဘာဖြစ်လို့ပို့လွယ်ရလဲ Yes, they are easier to write. because they are easier to write they are not just because လို့ပေးထားပေးတာအဲ့တော့ကျွန်တော်နှစ်ခုလုံးဖြေပေးရအောင်နော် not just because they are attractive and easy to write but because they contain something new place value like that right the value give the number or account of its positions so there are two reasons reason တစ်ခုပေးထားတယ်သူကနော်ရေးဖို့လည်းလွယ်တယ်ပြီးတော့ခါကျတော့ number မှာတော့ value system ကရှိထားပြီးသားဟုတ်တယ်နော်ခုဆက်ရထောင်းဆိုပြီးတော့တခါရယ် number အရင်မှတ်ရမလို့ဟိုကောင်းကျတော့ letter နဲ့မှတ်တာမသိဘူးเนาะအဲ့တော့ခုကနေဆယ်ကနေရအောင်တော့ letter နဲ့မှတ်တာဖြစ်တယ်သူကပိုခက်တယ်ဒီမှာဆိုတော့ value ကိုပဲထားရဆိုတော့ shape မှာသုံးလုံးမြောက်ရောက်နေလို့ရှိရင်ဒီကောင်ကြီးရကနနာထောင်ကနနာဆိုတော့သူကတခါရယ်တန်ဖိုးတက်မှတ်ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူကပိုလွယ်တယ်ပြီးတော့ value ကလည်းပိုပြီးတော့မှအဆင်ပြေတယ်ပို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော်အဲ့ဆိုရင်ရမယ်နော် number ဟိုပါလေး3 So number 4, which of the two contributions to the world knowledge does the writer think has been more important? So which contribution is more important according to the writer? The invention ကပို့ပြီးတော့မှ important ဖြစ်တယ်လို့ပြောထားတယ် The number. numbering system အောက်ဆုံးမှာပြောထားတယ်နော်အဲ့တော့ in my opinion the invention is even more amazing than all the 1001 night put together အဲ့တော့တစ်ထောင်တစ်ညပုံမြင်များထပ်စားလို့ရှိရင်ဒီ number ကပို့ပြီးတော့မှအရေးလဲပို့ကြည့်ရ important ဖြစ်တယ်လို့ပြောထားတယ်နော် so yes correct
So let's move to number 3. 3 လေးသွားစီအောင် Find examples of the following in the extract. So number 1 ကလေ topic sentence ရှာခိုင်းတာ Topic sentence which introduce the topic of the paragraph. Topic sentence ကဘယ် sentence မျိုးလို့ထင်လဲ Which one is the topic sentence? There are two things always. The very first sentence, right? Yes. ဒီကောင်အောင်မှာတော့ elaborate လုပ်ပြီး text ရှင်းသွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် yes, that is the topic sentence, right? So that will be the answer for number 1. And number 2, 2 sentences which refer to the things the writer likes. Writer preferences ကို highlight လုပ်နိုင်တဲ့ sentence နှစ်ကြောင်းဘယ်ကောင်လေးဖြစ်မလဲ Right? The second is even more fabulous. So this sentence can represent his preference. ဟုတ်တယ်နော် သူ prefer ဖြစ်တဲ့ကောင်တော့ပို့ပြောသွားတယ်ပြီးတော့နောက်ထပ်တစ်ကြောင်းကဘာဖြစ်မလဲအောက်ဆုံးအစားကြောင်း right? Even more amazing. So that sentence can also represent his preferences, right? အဲ့တော့အဲ့နှစ်ခုထဲမှာဒီတစ်ခုပိုကြိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာသူကဘာကိုသုံးပြီးပြောသွားတာလဲ comparative adjective ကိုသုံးပြီးပြောသွားတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ more fabulous, more amazing, right? And number 3 က sentences making comparison between two things တဲ့အဲ့တော့ခဏအဖြေနဲ့တူဖြစ်လိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့ degree 2ကိုသုံးထားတယ် comparative adjective ကိုသုံးထားတယ်ဖြစ်တဲ့ဒီနှစ်ကြောင်းဖြစ်လိမ့်မယ် right? More fabulous, more amazing, right? So how about number 4? A sentence which refers back to the beginning of the paragraph and concludes it. အဲ့တော့အရှိကကောင်ပြန်ဆွဲပြီးယူထားတဲ့ idea sentence လေးဘယ်ကောင်လေးဖြစ်မလဲ The final sentence. The final sentence, this one, right? Then we are conclude ပြန်လုပ်ထားတာ yes, correct. So we'll move to number 4. ပေါ်ရွှေ့တော့မယ်နော်အဲ့ဆိုရင် The writer uses the following technique. Find examples of them in the text. ဆိုတော့ asking the reader questions တဲ့ readers တို့တိုက်ရိုက်မိထားတဲ့ question ပါလာရင် Can you give me one example sentence? For number 1, asking readers questions. Yes. Do you know how the Roman wrote? Yes. အဲ့မှာကျ you လို့ address လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေအကုန်မှများသူအဲ့ဒါ readers တွေကိုသူတိုက်ရိုက်ပြန်မိထားတာ right? Yes, correct နေပေါ့ကို And number 2 က addressing the readers directly. Readers တွေကိုတိုက်ရိုက် address လုပ်ထားတဲ့ phrase ဒါမှမဟုတ် sentence တွေ Okay, correct answer. Although you may not think so, yes, correct. ဒါမှမဟုတ်လဲ because you say နင်တို့ပြောကြည့်ကြည့်လို့ပြောတာ right? အဲ့တော့ဒီ sentence လေးလည်းယူလို့ရတယ်လို့ although you may not think so လို့ပြောလို့ရတာဒါ readers တွေကို direct address လုပ်ပြီးတော့ပြောလိုက်တာ right? And the third one, using adjective which shows his opinion. အဲ့တော့ခုနကကောင်ပြန်လာပေါ့ကျတော့ဟုတ်တယ်နော် more fabulous နဲ့ more amazing နဲ့ and next က humor တဲ့ No, making comparison နော် number 4 ရောက်တယ်ဆိုတော့ yes, making comparison လည်းဒီကောင်ပဲပေါ့ more fabulous နဲ့ more amazing နဲ့နော် compare လုပ်ထားတာဆိုတော့နောက်တစ်ခုက humorous way နဲ့သုံးထားတဲ့ဟာ although you may not think so ခဏပြောထားတယ်မှာပါနော်အဲ့ဒါ humorous way နဲ့ရေးထားတာလို့ပြောတာနင်တို့ကတော့စဉ်းစားရင်မဟုတ်ပြီမယ်ဆိုတော့ငကိုရဲ့စာပေပြင်းတဲ့လူက intend လုပ်ထားတာဖြစ်တယ်တော့ although you may not think so, yes, correct. So the last one, informal conversational style ရေးထားရတဲ့အဲ့တော့ conversation မှာသုံးရတဲ့ကောင်တော့ sorry ထဲမှာရေးထားရလို့ပြောရဲဆိုတော့ which one is that? ဒီနှစ်ခုလောက်တွေ့ရကြမှာ Listen. Listen. ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းခဏလေးဆက်ပြော because you say နော် listen ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် because you say အဲ့ဒါကျတော့ conversation မှာပဲသုံးတာ text ထဲမှာမသုံးဒါပေမဲ့သူကထည့်သုံးထားတယ်နော်
ရမလားရှင် Yes. yes okay ရမယ်ဆိုရင် number 5ရယ်6ရယ်လေးကိုကျွန်မကြော်ချင်ပါတယ်ရှင်အဆင်ပြေလားမသိဘူးပြေလားရင်ဒီဆက်ကြော်ရရရမ်းများတယ်ပြောနော်ဒီဆက်ကြော်ရရရမ်းများနေပြီဒါလှုပ်ချင်သေးတယ်ဆိုလို့ကျွန်တော်ထည့်ပါဆိုတော့ဒီဆက်ဒီကအခုကျော် session ဒီက 7.9 လောက်မသိဘူးသူတို့စတော့မှလို့ပြောတယ်အဲဒါဆိုတော့ဒီဆက်နည်းနည်းတစားလို့ရှိရင်သူတို့နဲ့မညီလိုက်မှာဆိုလို့တချို့ဟာတွေကြော်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာလည်းဒီဆက်တင်တဲ့ဟာတွေတချို့ဟာတွေကြော်နေတယ်ကြော်ရဲဆိုအဲ့လိုမျိုးပေါ့နည်းနည်း activity လိုဟာမျိုးလေးဆိုလို့ရှိရင်တချို့ဟာလေးကြော်ခဲ့ပေါ့အရေးကြီးတဲ့ဟာတွေကျမကြော်ပါအောင်နော်အဲ့တော့ညံနေရဆိုတော့ချက်ကိုပြန်ပြောပေးအောင်အဲ့ကြော်ရင်ကြော်ရင်ဆိုတော့တအားမြန်တော့မှာဆိုလို့နော်ဘာဆိုတော့ April မှာဖြေရမှာနော်ယူတော့ဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့အခု February ကုန်ပြီကွာနောက်တစ်ပတ်ဆိုရင်ကျွန်တော် March ရောက်သွားပြီလေဆိုတော့ March မှာကျွန်တော်စာကောင်းတင်ရမှာ April ကျတော့ကျွန်တော်တကြံပိတ်ရလဲရှိဦးမှာနောက်exam အတွက်လည်းဟို revision တွေပါပြင်ရမှာတချို့ activity တွေကြော်ချလိုက်ပါမယ်နော်ပြီးတော့ exam လည်းပြင်မယ်နော်အဲ့တော့ဒီကောင်ကိုကြော်ချပြီးတော့မှတစ်ချက်ဟိုworkbook မှာနည်းနည်း exam လေးပြင်မယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် workbook လေးတစ်ချက်ထုတ်ပေးပါလား book Oh, yes, you can show the view. အဲ့တော့အဲ့မှာလည်းကျွန်တော်အကုန်မလုပ်ဘူးဆိုတော့နည်းနည်းခက်တဲ့ဟာလောက်ပဲလုပ် unit အဲ့တော့ presentation မှာ number 2လေးလုပ်မယ်နော် number 2 1ဒီချက်ကြောလိုက်မယ်နော်2လုပ်မယ်နောက်3လုပ်မယ်3ရလေးဆိုတော့ဒီဘက်ကဟိုဟာလေးကိုကြည့်ပြီးဖြေရမှာ study skill လေးကိုကြည့်ပြီးဖြေရမှာเนาะအဲ့တော့ comments ပေးရလေးဖြစ်တော့အဲ့ comments ပေးရလေးကိုသိအောင်လောက်ပဲချက်လုပ်ခိုင်းပါဆိုတော့ဒီထက်အမားတွေပြန်ထောက်တာမခက်ဘူးဆိုတော့เนาะအဲ့တော့ဘယ်ဟာမှားတာလဲမှားတဲ့ဟာကိုသူကဒီလို short form လေးနဲ့ highlight လုပ်ပေးရဆိုတော့ပြောချင်တာအဲ့တော့ဒါလေးသုံးတတ်အောင်လို့ဆိုရင် true လုပ်မယ်နောက်3လည်းလုပ်မယ်เนาะ look at these 4 advices pieces of advice and why are they important when you are giving presentation so you have to give your own reason right အဲ့တော့ test cost ရကောင်နေဆိုတော့အကုန်လုံးမကူပဲနဲ့ခေါင်းထဲမှာရှိရဟာလေးဆိုချရေးပေးပါနော်အဲ့တော့2 3ပါမယ်နောက်ပြီး4လေးလုပ်မယ်နော်4ကကြတော့ reading the extract from an article on how to give presentation မှာ circle the correct options ဆို option တစ်ခုပေးထားတယ်ဒါတော့ grammar test လေးပေါ့နော်အဲ့ option တစ်ခုမှာကျမှန်တဲ့ကောင်ပဲထည့်ပေးမယ်အဲ့ဒီမှာဆို for example ထားပါရဆို knowledgeable ထည့်မလား knowledge နောက်ထည့်မလား adjective ထည့်မလား adjective ထည့်မလား adverb ထည့်မလားဒါကကျ grammar test လေးပဲနော်အဲ့တော့ grammar လေးနဲ့ကျတော့ grammar knowledge နဲ့ဖြေလိုက်ရပြီဆိုတော့4ဖြေမယ်နောက်ပြီးကျတော့ဒီကောင်ကကျတော့ဟိုနေ့ဖြေသွားရနော်ဟုတ်တယ်မလား ဖြေပြီးသားနော်ဖြေပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကောင်ကတော့ပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်ကလည်းလွယ်နော်တစ်ချက်မဖြေတော့ဒီကောင်လေးဘာလို့ဆိုတော့ဒီကောင်လေးက reported statement လေးreported statement မှာတချို့ကလေဒါလေးတော့ခဏလေးပြောလိုက်မယ်နော်3မှာဆိုလို့ရှိရင် read the conversation and reported statement ဆိုတော့များသောအားဖြင့် set တို့ told တို့ပဲသုံးတာဟုတ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အဲ့နေရာမှာ add တို့ answer တို့ comment explain offer remark reply response suggest အကုန်သုံးလို့ရတယ်အဲ့နေရာမှာအဲ့တော့ set ဆိုတဲ့နေရာမှာ told ဆိုတဲ့နေရာမှာဒါမှမဟုတ် ask ဆိုတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်များသောအားဖြင့်သုံးလုံးပဲသုံးတာဟုတ်တယ်မလား ask သုံးတယ် told သုံးတယ် set သုံးတယ် monologue ဆိုရင်ကျွန်တော် set သုံးတယ်ဟုတ်တယ်နော်နောက်ဆိုတော့ dialogue ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် told ကိုသုံးတယ်making question ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် ask ကိုသုံးတယ်ဒါပေမဲ့ sentence ရဲ့အနေအထားပေါ်မူတည်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာတွေမှာဒီ verb တွေအမျိုးပြန်ပြောင်းပြီးသုံးလို့ရတယ်လို့ပြောချင်တာအဲ့တော့ repetition ကိုရှောင်ဖို့လို့အတွက်ဒီကောင်လေးအကုန်သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောထားတာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မလုပ်တော့ဘူးဒါလေးပဲပြောသွားမယ်ရမလား number 3လေးအားဆိုရမယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုကျွန်တော်ပြန်ပြောရဲဆိုလဲ replying that ပေါ့နော် replying that အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော် set ကိုမသုံးတော့ဘူးအဲ့တော့ added သူကထပ်ဖြည့်ပြီးပြောရဲဆိုရင်ကျွန်တော် set ကိုမသုံး added လို့ထပ်သုံးတယ်နော်အဲ့လိုဟာမျိုးပေါ့ဒါမှမဟုတ် suggested that အဲ့လိုသုံးတယ်ဆိုတော့ set နေရာမှာ alternative သုံးလို့ရတဲ့စလုံးနဲ့ဒီကောင်တွေအကုန်သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောထားတယ်ဆိုတော့အဲ့ကောင်ကျွန်တော်မလုပ်တော့ပဲနဲ့ဘာလေးပဲလုပ်မလဲဆိုတော့အနောက်ကဟာလေးလည်းကျွန်တော်လုပ်မယ် presentation မလုပ်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် presentation နဲ့ပတ်သက်တဲ့ exercise တွေလုပ်ပေးမယ်ဆိုတော့ number 1
Read Alicia talk about her hometown and which of the following tests she do write yes or no. Number 1 ကျတော့ yes or no ပဲရေးပေးရုံပဲ။အဲ့တော့ဒီကောင်ကဘာလဲဆိုတော့ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့ functional language တွေအဖွင့်အပိတ်မှာသုံးလို့ရတဲ့ functional language တွေနောက်ပြီးကြတော့ slides တွေကျတော့ categorize လုပ်ထားတဲ့လုပ်ရင်သုံးလို့ရတဲ့ phrases တွေဆိုတော့သူသုံးသွားလားအဲ့ language function တွေကိုသုံးသွားလားမသုံးသွားဘူးလားသုံးသွားတယ်ဆို yes မသုံးသွားဘူးဆို no for example number 1ဆို she welcome the audience တွေကိုသူကပထမဆုံး welcome လုပ်လားလုပ်တယ်ဆိုရင် yes မလုပ်ဘူးဆိုရင် no 2ဆိုရင် to give an outline of what she is going to say သူဘာပြောသွားမယ်ဆိုရင် outline ပြောသွားတာထားတော့ကျမရဲ့ presentation ကအချက်ပဲတစ်ချက်ပါပါတယ်ဘယ်နှပိုင်းခွဲထားပါတယ်ပြောသွားရဆိုရင် yes မပြောသွားဘူးဆိုရင် no 3ဆိုရင် she make it clear that she is studying the first section အဲ့တော့သူကခုန categorize လုပ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ပထမချက်ကတော့ကျမပြောသွားတဲ့ပထမအကြောင်းအရာကတော့လို့ပြောသွားရင် yes မပြောသွားရင် no she showed that she is studying a new section of the talk ပထမ section ပြီးသွားပြီနောက်ထပ်ဒုတိယ section ကိုပြောင်းလုပ်မယ်ဆိုတဲ့အချိန်မှာအခုပြောင်းလေးမှာကျမတို့ဒုတိယ section ကိုကူးသွားပါပြီလို့ပြောသွားလားပြောသွားရင် yes မပြောသွားဘူးဆိုရင် no she gave examples တွေသုံးပြီးရှင်းသွားရဆိုရင် yes မသုံးသွားဘူးဆိုရင် no she addressed the audience directly audience တွေကို direct address လုပ်သွားလို့ရှင်သုံးရင် yes မသုံးသွားဘူးဆိုရင် no အဲ့တော့အောက်က presentation ဒါကသူ့ရဲ့ presentation တွေpresentation တွေကိုကြည့်ပြီးတော့သူရဲ့ speech ကိုကြည့်ပြီးတော့မှကျွန်တော်က yes or no ဖြေပေးရုံပဲ number 1လေးကကျတော့ရမလားရှင် Yes. Yes. ကျမဒီမှာအမြုပ်ထွက်တော့မယ်အမြုပ်ထွက်မတတ်ရှင်းပြီးတော့ကျမ yes no လေးတော့ပြန်ပြောပြီเนาะအဲ့တော့ number 1လေးကတော့ yes no ပေးပေးအောင်မယ်အဲ့တော့ number 2ကတော့ဘာလုပ်ရမှာလဲဆိုတော့လေ give Alicia advice on what she should put on the slides for her presentation and write the key point for the slides and give ideas for pictures ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးတော့ကျွန်တော်လုပ်ချင်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့ကိုကကျွန်တော် presentation တကယ် presentation မပြင်ရတဲ့ကောင်သူရဲ့ speech ကိုဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်လေသူရဲ့ speech အတွက်ကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ PowerPoint slides ပြင်ပေးရမှာအဲ့တော့သူပြောသွားတဲ့အချက်တွေထဲမှာသူကဒီမှာတော့ slides ခါခွဲထားပြီးသားသူ slides ကို6ချက်သုံးမယ်6ချက်မှာပထမအချက်မှာသူကသူရဲ့ introduction လေးပဲပေါ့အဲ့တော့သူရဲ့ hometowns ကိုသူက introduce လုပ်မယ်ဒါဆိုသူရဲ့မြို့နာမည်အဲ့တော့သူကအောက်မှာသူကဘာပြထားမလဲဆိုတော့ photo showing the lake အဲ့တော့အဲ့ဒီမြို့ရဲ့နာမည်ကြီးရဲ့ lake ပုံကိုသူကအနောက်မှာ background မှာပြထားမယ်ပြထားပြီးသားလို့ရှိရင်သူ intro လုပ်မယ်ပြီးသွားတာနဲ့အကြောင်းအရာတွေဘာအကြောင်းအရာပြောမလဲသူရဲ့ speech ပုံမူတည်ပြီးတော့မှ slides ကိုပြန်ခွဲပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့မတူညီတဲ့အရာအကုန်လုံးသွားစုထားလို့မရအောင်နော်တူညီတဲ့အရာကို slide တစ်ချက်အဲ့တော့အဲ့ slide မှာပဲကျတော့ဘယ်စာလေးကိုရေးထားမယ်အဲ့စာရေးအခါကျလို့ရှိရင်လည်းဘယ်နှလုံးထက်တော့မပူအောင်ဒီကြောင်းဒီ slide မှာဘယ်နှကြောင်းရှိရမယ်တစ်ကြောင်းကဘယ်နှလုံးရှိရမယ်ဆိုတော့ကျတော့အရှိရ course ပုံမှာလေ advice တွေမှာတစ်ခါလေးပါထားပြီးသားအဲ့ကောင်ပြန်ဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတော့မှသူ့အတွက်ကျတော့ presentation slide လေးကိုပြင်ပေးမယ်နော်စာရေးပေးမယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ ideas for picture အဲ့တော့ဒီ slide 2အတွက်ဆိုရင်ဘာတွေပြောမယ်ဆိုတော့ points တွေပြန်ဆွဲထုတ်မယ်ဆွဲထုတ်ပြီးသွားတာနဲ့ဘာပုံပြထားမယ်ဆိုတော့တစ်ခါကျတော့ idea လေးကိုထည့်ထားပေးပါရမလားအဲ့တော့ speech ကိုဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးသွားရင်သူ့အတွက် slides တွေအကုန်ပြင်ပေးမယ်ပုံနေရစားဘာပုံတော့ပြထားမယ်ဘယ်ဟာလေးဘယ် sentence တွေကိုထုတ်ပြီးရေးထားမယ်ပြီးရင်ဘယ်ဟာကို present လုပ်မယ်ရမလား Yes. ရ Yes. မယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်နံပါတ်2လေးပြင်ပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျန်တဲ့ဟာတွေကတော့ကျွန်တော်အကုန်လုံးဟိုလုပ်ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြန်တိုက်လို့ရတဲ့အဖြစ်ကတော့ဒီအထိတော့ကျွန်တော်တိုက်လို့ရတယ်ဒီကကျတော့ကျွန်တော်တိုက်လို့ရအောင်ပေါ့အဲ့တော့ဒီနံပါတ်2ကိုတော့ကျွန်တော်ဖြည့်ပြီးလို့ရှိရင်ဓာတ်ပုံရိုက်ပြီးတော့ Viber လေးကိုပို့ပေးနော်အဲ့တော့ဒီတစ်ခုတော့ Viber လေးပို့ပေးကျန်တဲ့နံပါတ်1အထိကတော့ကျွန်တော်ဟိုကနေမှတိုက်မယ်တင်းနှင်းလာနေထပ်တွေ့မှာနော်ဆိုတော့တင်းနှင်းလာနေမှတိုက်မယ်ဖြည့်ကိုတင်းနှင်းလာနေပြီးလာလားအိမ်စာများလားဒီနေ့တောက်ကြဆိုတော့ဒါမှစနေနေ့နဲ့ရက်ရှိဆိုတော့ပြီးလာလား Yes, check. yes okay ပြီးလာတယ်ဆိုတော့တင်းနှင်းလာနေတိုက်မယ်နော်အဲ့တော့တင်းနှင်းလာနေဆိုတော့1အထိတိုက်မယ်နံပါတ်2ကိုတော့ကျွန်တော်ဓာတ်ပုံရိုက်ပြီးတော့မှဒီမှာဖြည့်လိုက်နော်ဒီမှာဖြည့်ပြီးတော့မှphoto suggestion မှာလဲဆိုတော့ဒီလိုမျိုးလေး photo showing blah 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 ကျွန်တော်ရေးပြီးအောင်ပါနော်ရေးပြီးသားလို့ရှိရင်ဓာတ်ပုံလေးရိုက်ပြီးတော့ပို့ပေးလိုက်ပါနော်ဒါဆိုရင်အိမ်စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဗာမေးစရာရှိသေးလဲရှင် No. ရှိတော့เนาะ okay မရှိတော့ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော် unit 10ပြတ်သွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ unit 10ပြတ်သွားပြီဆိုတော့ unit 10မှာဗာမေးစရာရှိသေးလဲရှင်မရှိတော့မလားမရှိတော့ဘူးဆိုရင်12ကိုသွားမယ်နော် December ဘယ်နားရောက်သွားပြီလဲ December 8လောက်ရောက်ပြီလားဟုတ်ပါဘူး8က December 5. sorry 5ရောက်ပြီနော်အဲ့တော့5 in 7 11 okay နော်အဲ့ဒါဆိုသုံးကဏ္ဍတွေချက်အရင်သွားလိုက်မယ်နော်ပြီးတော့မှဟိုဖြစ်လို့ရှိရင်တော့ဒီချက်ပြန်ပြီးတော့အနောက်ကိုပြန်လှည့်လာခဲ့မယ် so number unit 12လေးသွားရအောင် Summary က2ချိန်ဆိုတော့ဒီချက်တော့နည်းနောက်ကျနေလိမ့်မယ်သူက
ဒီချက်တစ်ပတ်3ချိန်ဆိုတော့ Okay, making a living. Making a living ဆိုတော့အဲ့ job နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်global 8မှာလည်းပြောခဲ့ပြီးသားเนาะမှတ်မိလား job တွေเนาะအဲ့တော့ဒီမှာ idea ကြောင့်ထပ်ပြီး discuss လုပ်ခိုင်းတယ်အဲ့တော့ global 8မှာ discuss လုပ်ပြီးသားဆိုတော့ထပ်မလုပ်တော့ဘူးမလုပ်တော့ဘဲနဲ့ number 2 number 1ကိုပဲတစ်ခါတက်လုပ်လိုက်တော့မယ်เนาะ read the result of a survey အဲ့တော့ survey နောက်ထပ် another one ပေါ့ဆိုတော့အဲ့ unit ဟိုလေ global 8မှာကလည်း survey လေးဆိုတော့ဖတ်ခဲ့တယ်တချို့မမေ့ရင်မမေ့လိမ့်မယ်เนาะ Is there anything that surprised you so nothing surprised you right first top 3 job နေရာမှာလေ actor actress lawyer or police officer 3ယောက်ရှိရဲဆိုတော့ is that surprise you Police officer. Police officer. So it's kind of like amazing or surprising right because at the top there are like actors and actress instead of doctor right so what about actor and Yeah, actress probably if you do it right now, like 99% of kids will say YouTuber or something like that. Yes correct So it changes according to the trend like that, right? Trend နောက်လိုက်တာပေါ့နော်နောက်ပိုင်းအဲ့တော့စေပြီးတော့ပြောင်းလာနိုင်မယ်ဆိုတော့အဲ့နောက်ပိုင်းကျတော့ doctor lawyer engineer အောက်မှာရှိနေမယ်နဲ့တူတယ်။နောက်အပေါ်မှာ actor actress idol whatever a YouTuber or blah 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 နော် gamer အဲ့ရထိပ်မှာရှိနေလိမ့်မယ်နဲ့တူတယ်နော်။အဲ့တော့30 to 40 year old survey center ပြီးတော့ top 3မှာတော့ actor actress lawyer police officer ရှိအဲ့အောက်မှာကျတော့ doctor ရှိတာနော်။ပြီးလို့ရှိရင် sportswoman now teacher, lecturer, chef, now accountant, now members of the armed force, now for example like firefighter or soldiers, and singer or musician, IT consultant, graphic designer, like fashion designer, mama jewelry, shoes, handbag, now dancer, now vet, now TV or radio presenter or DJ, or artist, for 17 artist, now 18 manager. 19 hairdresser, 20 beauty therapists, and 21 scientists, 22 mechanic, 23 was your engineer here, no? Different kinds of engineer, civil, mechanical, like electrical. Now journalists, now air pilot got also much here. No? Okay, all right, so number 2 speaking why do you think the top 3 jobs are actor, lawyers, and police officers? So what is attractive things about these jobs? So what are the attractive things about being an actor or actress? How do you think? Top 1 မှာရှိနေတယ် we need to discuss ပါနော်အဲ့တော့ဘာတွေကအလောက်ဆွဲဆောင်မှုရှိနေလို့တို့က top 1 မှာရှိနေရတယ် actor actress က So what it is so attractive about being an actor or actresses? How do you think? I think being famous and rich. Yes, they can get popularity. They can be popular. They can be famous like that, right? So is there any other attractive things of being an actor or actresses? Getting attention. Yes. They can get attention, yes, or they can be loved by other people, right? Or attention လည်းရတယ်အချစ်လည်းခံရတယ်ပေါ့နော်အထက်တင်တော့ဆဲခံရတာပေါ့ဆဲခံရမှာမပါတော့အချစ်ခံရတာပဲမြင်နေဆို okay yes အချစ်လူတိုင်းအချစ်တယ်ပေါ့ဝိုင်းပြီးတော့ချစ်တယ် and ပြီးတော့ they can make a lot of money without much effort sometimes, right? ခါကြကျ show လေးတစ်ပွဲရှောက်လိုက်ရုံနဲ့ရတာမျိုးဆို effort အများကြီးသုံးစရာမလိုပဲနဲ့ခါကြပတ်စံအများကြီးဝင်နိုင်တယ်ပေါ့ but you need to be famous at first ဟုတ်တယ်နော်ပထမဆုံးတော့ကိုကနာမည်ကြီးနေမှရမယ်နာမည်မကြီးရင်တော့ကိုယ်ဘယ်သူမှပတ်စံအများကြီးပေးပြီးခေါ်မှာမဟုတ်ဘူးဆို first yes you need to be famous and after that you can make money and you can get attention from the people and you can be loved by the people, right? So these are like attractive things of being actor or actresses. So how about lawyer? What is so attractive about that job? Because parents told them to. သူတို့စာပေးကောက်ထားတာဆိုတော့ parents told them to တော့ဖြစ်လာတာသူတို့ရဲ့စံတာအရာကောက်ထားတဲ့ဒါစာပေးတွေအဲ့တော့မိဘတွေဆိုလို့မဟုတ်ဘူး Yeah, but the parents influenced them. No, like they are British in teenager တာ not Burmese teenager တွေမဟုတ် British teenager တွေဒီကောင်တွေက influence လုပ်ခံတဲ့ကောင်တွေမဟုတ်ဘူး73 74ဆိုတဲ့အရွယ်တွေကကျတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ဟုတ်တယ်မြန်မာမိဘတွေကနေကြီးနိုင်ဆရာလောက်ရမယ်နေကြီးနိုင် engineer လောက်ရမယ်ဆိုတော့ influence ချမို့လို့ဖြစ်ချင်တာသူတို့က they can have choices တွေအဲ့ဒါကျတော့ actor actress တွေထိတ်ဆုံးမှာရောက်နေတာသူတို့ရဲ့ survey မှာဟုတ်တယ်မလားမဟုတ်တော့ doctor တွေ lawyer တွေထိတ်ရောက်နေမှာပေါ့ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့
သူတို့ရဲ့ choice ပါတော့ lawyer တယောက်ဖြစ်တာလဲဆိုတော့ဘာ attractive ဖြစ်လဲဘာတွေကဘာကောင်းလဲပေါ့ lawyer ဆိုရင် Looking smart. yes they look smart ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ court မှာကျတော့ညကြခုံကြမယ် and they look smart ဟုတ်တယ်သူတို့ကြည့်အရင် smart ဖြစ်တယ်ပါသူတို့ရဲ့ job ကိုပြောတာပါနော် yes they are smart and No one can lie. no one can tell lies there is something okay whatever yes and because they know the laws yes and again I think they can make money right because the law firms are really popular nowadays right everyone needs lawyer right တချို့က personal lawyer တောင်ရှိရတယ်နော်ကျမရှင်းတဲ့စကားပြောကျမရှိရင်လည်းရှင်းစကားပြောလိုက်ဆိုပြီးတော့နောက်ပိုင်းကျတော့မြန်မာနိုင်ငံပဲဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့ lawyer တွေကများတော့ဖြစ်နောက်ပိုင်းကျရင်ချက်တယ် popular ဖြစ်လာနိုင်တယ်။ဘာလို့ဆိုလူတိုင်းကကျတော့ဒီ law firm နေနဲ့စကားပြောကြတာမှာချင်းမပြောတော့ရန်ဖြစ်ရင်တော့နောက်ပိုင်းကျတော့ lawyer တွေကတစ်စင်ရင်ဖြစ်ကြတော့မှလည်းတူတယ်နော်အဲ့တော့ so they can make a lot of money ပေါ့နော်အဲ့တော့ that can also be attractive about that job right so they look smart and they can make money and they have like job opportunity compared with the others right so these are the attractive things about the lawyer, right? So how about police officer? What is so attractive about that job? Can you think of anything? The top police officer is like going into CIA and being a secret agent. So they have like good prospects, right, for their future. Yes. And also faced with Avenger. Yes, they have to do adventurous thing like that, right? Which is so cool in their eyes, or like that, right? Yes, because like they have like gun or something like that, right? So it's really cool to look. So is there any other things that you can think of? I'm not sure they can make a lot of money or not. I'm not that sure. 10% အများကြီးတော့ရမယ်တော့မထင်ဘူးเนาะ these officers are. Only in Myanmar. Not only in other countries တခြားနိုင်ငံမှာပဲဒါကျွန်တော်တို့ဒီလာခါတော့ကျန်တဲ့အလုပ်တွေနဲ့ဆိုင်ပါเนาะသူတို့ဟာသူတို့ရတယ်ကျွန်တော်မြန်မာနဲ့ရှင်တော့ရတာပါဟုတ်တာပါဒါပေမဲ့တခြားအလုပ်သူတို့နိုင်ငံမှာတခြားအလုပ်တွေနဲ့ compare လုပ်တဲ့ခါကြလို့ရှင်တော့ I think police officer is not a well paid job compared with the other job title တခြား job title တွေနဲ့ရှင်တော့ police officer ကဝင်ငွေအရင်ကောင်းတယ်လို့ပြောမယ်ကျွန်တော် lawyer တွေပါလေဆိုတော့ yes they can make a lot of money လေဟုတ်တော့မလား that is fine okay so we'll move to number 3 လေးရွှေ့ကြည့်အောင်နော် Look at the list of the advantages of the particular job and 6 of the advantages are defined in the box. What are they? ဆိုတော့ဒီ box ထဲမှာပေးထားတာကျတော့ definitions တွေအဲ့ဒါအောင်ပါဆိုတော့ဒီဘက်က collocation နဲ့ပြန်တွဲခိုင်းတာအဲ့တော့တကယ်နဲ့ကျတော့ job နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောရင်ဒီလိုမျိုးမပြောတော့ဘူးကျတော့ဒီ words တွေကိုသုံးပြီးပြောတာဆိုတော့ဒီဘက်က definition နဲ့ဒီဘက်က collocation words တွေကို match လုပ်ပေးပါရင်နော် and after that we'll check the answers together
Okay, so number 1 is a lot of opportunity for future success. So what is the answer for number 1? A good prospects. Good prospects, yes. That is number 1, right? A lot of opportunity for future success. အဲ့တော့ကျွန်တော်အနာဂတ်မှာအနာဂတ်မှာဆို future မှာ opportunity အများကြီးရှိရဆိုရင်အလားအလာကောင်းတဲ့အလုပ်လို့ပြောတယ်เนาะအဲ့တော့ the job has lots of opportunity for future success လို့မပြောတော့ it has good prospects လို့ပဲပြောရတယ် right အဲ့တော့ job နဲ့ပတ်သက်တဲ့ collocations တွေပေါ့နော် so number 2 the enjoyment you get from doing your work. So how do we say it? Job satisfaction. Job satisfaction, correct. အဲ့တော့ job နဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုယ်ကစိတ်ကြင်မိရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် job satisfaction လို့ပြောတယ် right? So 3 the time you start and finish work is not fixed. Fixed မဖြစ်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောလဲ flexible hours. flexible hours အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ work က flexible hour ဖြစ်တယ်ပေါ့ပြောချင်တာတော့ကျတော့မနက်9နာရီရုံတက်ညနေ4နာရီရုံစင်မဟုတ်ဘူး flexible ဖြစ်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ working hours က right? And how about number 4 more than the average amount paid for the job you do? How do we say that? Good salary. Good salary. And work that is only done at certain times of year. How do we say it? Work. Seasonal work. Yes, so seasonal workလို့ပြောတယ် Always having work.အမြဲတမ်းအလုပ်ရှိနေတာ Regular employment. Regular employment. Yes, correct. That is 6, right? Okay, so ရမှာရှင် ရမယ်နော် Okay, ကျန်တာတွေကကျန်ပါတယ်ကျန်တယ် Interesting work, now long holidays and opportunities for travel. နောက်တစ်ခုက serving the community, working outdoors. အဲ့တော့ဒီ words တွေဒီ collocation words တွေအကုန်လုံးကျတော့ job နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောလို့ရတဲ့ collocated words တွေပဲရမှာရှင်အဲ့ဆိုရင် Yes. ရမယ်နော် Okay အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်4 minute ပဲကျန်တော့ဆိုတော့ listening မလုပ်တော့ဘူးနော် listening လုပ်ရင်ကျွန်တော်ကြာနေမှာဆိုလို့ဒီလိုလဲအုံနောက်က အလုပ်သိမ့်မလုပ်တော့ဘူးမလားဆိုတော့ဒီနောက်မှာရနိုင်မယ်နော် So is there any question for today's lessons, guys? No. No more question. Okay, no question as usual. So we'll see you again on Monday with the homework. Okay, so bye bye, guys. See you next week. Bye bye.